Mejuah-juah man banta kerina senina-senina ras turang i ja pa pe kam ringan, man bandu pertua, diaken, detaser, bage pe pandita kerina, enda ibahan kami bimbingan kerna khotbahta i bas tanggal 10 Agustus enda. Ersantabi kami arah motor enda ibahan kami sermon kami enda erkiteken kesibuken ras sada hal si debanna. E maka i bas paksa enda sibenaken me enda lebe, guna ngoge, tapi sope sioge. Ola lupa man bandu si baru denga bergabung ras bahan sermon enda i bas YouTube enda mindo kami. Gelah banci i-subscribe-ndu, gelah nambahi semangat kami erbahan sermon. Rikut pe share-kenndu man teman-temanta, gelah nteremna kalak si megiken kerna bahan sermon enda. Janah aku Pendeta Novika Pinem bage pe naras Pendeta Sinar Haganta Barus. E maka i bas paksa enda sibenaken me enda kerna bahan sermonta. I bas khotbahta tanggal 10 Agustus, invokasionta bagenda nina, "Cawir metua kam nggeluh, bali ras bage si megersing i bas paksa peranin." Ogenta Job 32 ayat 6b seh 10 bagenda nina, "Aku nguda denga, tuan kam asa aku. E maka mbiar aku ndai melasken ukurku. Ningku i bas ukurku, kam kap arusna si ngerana, si metua arus mereken kepentaren. Tapi si mereken kepentaren man manusia kesah Dibata si Mada Kuasa kap si tuhuna. Labo perbantuanna maka kalak jadi pentar, labo erkiteken umurna enggo gedang, maka ietehna apai si benar. Dage genduari, begikenlah aku, maka kuturiken ukurku man bandu." Seh jenda bahan ogenta. Masuk kita ku bas bahan khotbah i bas 2 Korinti 4 ayat 16 seh 18. Bagenda katana, alu batang belinna nggeluh alu kiniteken. Enda me sabapna maka la kami erleja-leja dingen la lesek ate kami. Aminna pe kula kami enda reh burukna reh dekahna, tapi ukur kami tep-tep wari ipelimbarui. Janah kiniseran si genduari e menahang nge dingen labo ndekah. Janah ulihna e me kemulian si rasa lalap si la terturiken beratna ertimbangken kiniseran si menahang e. Sebab kami labo natap kempak si teridah, tapi kempak si la teridah. Sebab si teridah kentisik nge ngenca, tapi si la teridah tetap seh rasa lalap. Seh jenda bahan renungenta. Ya, jadi enda menarik enda. Erkiteken i bas lit sitik perbedaan si i bas dunia penafsiren. Jadi tanda tanya menarik enda. Erkiteken adi sinin telu teman Ayub i bas awal percakapenna e, adi sejak awal la lit disingetken Elihu je. Iya. I bas bagian akhir muncul Elihu e. Makana lit bas dunia penafsiren piga-piga pendapat, maka Elihu enda tambahen dari penulis, ditambahkenna. Lit pendapat bage. So, ia sejak awal la lit iceritaken ikut ia ndahi si Job. Jadi, sejak awal telu temanna ngenca isingetken. Janah lit ka kalak ngataken saja kam arah gelarna saja Elihu. Ia lit semacam kemungkinan tambahan penulis menyeimbangken situasi si la adil si ilakoken telu kalak teman si Job enda. Sada kam adi sinin telu kalak teman Job e, situhuna secara manusia pe terterima nge engkai maka dungna kesimpulan teman-teman Job enda, la mungkin kalak bujur ndatken cilaka, ri. Ndatken cilaka. Sada kam sesa gundari pe kuakap. Oh, iya. Bage denga pemahamenta, bage kita pe bage pemahamenta. Rit, nggit kita rusur menyimpulkan maka kemalangen, tapi bencana si kenai sekalak jelma, pasti lit hubunganna ras dosa si enggo ibahanna. Ya, jadi hukuman lah, jadi persinget lah, jadi mana. Jadi, kerehen telu kalak teman Job enda si nina erkata bana ngapuli, tapi bas praktekna justru menghakimi. Ya. E maka labo situhuna terapul Job i bas kerehen teman-teman e, justru ia terpojok. Oh, iya. Bage terpojok nge ia, erkiteken adi sisimpulken percakapen kalak enda, teluna teman Job enda semacam adi bas kalimat singkat si ban, bagenda nina, "La mungkin la lit dosandu man Dibata. Lang lo bagenda kelekna banci datndu mara, bage. Anakna pe mate kerina, erta-ertana pe bene, ia pe sakit, ndeharana pe lawes, kai kin kandu la sakiten asa si ngenca." E maka kesimpulan teman-teman enda, "La mungkin la lit dosandu, Job," bage kira-kira. Jadi, Job dakap lalap membela diri enda. Lalap belana dirina, tapi temanna labo pernah tek. Oke. Senari muncul me sosok Elihu enda ndai. Muncul sosok Elihu, menyeimbangkan percakapan. Sekaligus mungkin mengkritik pe teman-temanna ndai. Erkiteken igambarken jenda, Elihu enda sosok yang muda, ma bage kin? Muda. Muda, ya. Oke, janah ia semacam emosi, sebenarnya agak temperamen si dah jenda, sifat Elihu enda tuduhkenna. Emosi ia ngidah kalak si ndauh tuana sa ia, tapi perukurenna danak-danak. E maka reh nina bas bahasa ogenta ndai, "Tuan kam bage aturenna, beluhen kam rukur." Oh. Bage nina ndai. Ia diakonia ndai atena mereken gegeh miki, tapi labo kepeken mereken gegeh, tapi menghakimi. Memojokkan. Bicara kita ke kak ndu ya. Lit kalak sakit. Malo perlu kal si singgung-singgung. Ih, kai kin merenda dosandu, maka kam enggo banci bagenda. Misalna ngalaken sakit e saja pe enggo berat man bana, sikataken ka, kemungkinan dosana erbahanca ia sakit. Bagi kade, bagi sepele nge siakap biasa kap si belasken, tapi dungna jengkel kalak. Iya. Bagenda. E maka ertoto kam. Oh. Mindo man Tuhan, pepalem aku Tuhan ningen. Oh. Banci nge adi kita enggo sakit mekelek la ertoto kita mindo man Tuhan. Tempa-tempa kurang ertoto ia. Tempa ia kurang ertoto lah. E maka pepaguhi kinitekenndu. Ula mbewat-mbewat, nina tempa si ngerana la pernah mbewat kinitekenna. Iya. Jadi, ula kam min kesempaten ndahi kalak si bas. Ya, kalak si enggo guling, bagelah mungkin. Justru e ka si manfaatken ka guna memojokken ia. Jadi enda semacam Elihu enda mereken keseimbangan, bagelah. Ikritikna sikap telu kalak teman enda ndai. Si labo nuduhken empati, tapi justru ulina kak ncakapken kai kira-kira penyebab maka Job bage. Jadi, dalam mulihken kita ku bahan minggu pepigaken kin sanga si ndai si nungkun ajar-ajar man Jesus kerna anak si lang, anak si pentang. Oh, iya. Dosa ise. Dosa ise. Dosa nge ndia, ntah dosa nande bapana, dosa ise nge maka ia bage. Ya kan, jawaban Jesus labo dosa ise pe, Iya. Tapi gelah teridah Dibata erdahin, apa bage nina? Jadi, ajar-ajar mirip keras teman-teman si Job, lebih tertarik ia membahas sejarah. Iya. Oke, sejarah kai erbahanca maka Job enda bage. Lebih tertarik ia asangken kai banci kuban nampati. Oke. Oh. Asangken ndarami jalan keluar nampat apa, pepaguhi, kalak si enggo kelesehen ndai. Oh. Kita kira kan megati bage, madin siakap ncakapken, ih, kai kak kena marenda, salahna temanta enda makana la kuidah ngadi-ngadi reh perbeben ku tengah-tengah jabuna. Kita asik ncakapken sejarah. Kepo, kita kepo. Oh. Labo kai kap kena si ban. nampati kekelengenta enda, gelah ola min berat cakap akapna. Oke. Jadi, kuakap banci si bahas. Oh, kari. Jangan ula lupa, enda ikaitken ku Minggu Zaitun. Jadi, oh, iya, iya, i bas ayat 7 bage nina, "Ningku i bas ukurku," nina Elihu, "kam kap arusna si ngerana, si metua arus mereken kepentaren," nina. Berarti ada semacam pengajaran man si metua, kan? Jadi enda pe mpeseh persinget kang man kalak si enggo metua, maka langa bo tentu alu umur si enggo metua reh pentarna bage nina Elihu ndai. Labo perban tuana maka kalak jadi pentar, ayat 9. Labo erkiteken umurna enggo gedang maka ietehna apai si benar. Bage me pengalaman Elihu ngenen-ngenen si telu kalak ndai ngerana-ngerana man Job. E maka reh nina, alu sabar, 11 enda enggo lewat. Saja si oge. Alu sabar kubegiken kerina percakapenndu, janah kutimai kam ndarami kata-kata si payo, nina. Iya. Jadi, adi enggo metua tentu enggo melala nge enda ngenanami pahit manis kehidupan, oke. Acem bauna, merimna kegeluhen enda enggo sieteh. E maka aturna memang semakin banyak pelajaran kehidupan yang kita lewati, semakin pintar juga mengambil hikmahnya. Mumin semakin bijaksana, ya. Oh, semakin bijaksana ka. Bage kuakap si pindoken i bas Minggu Zaitun enda. Kinatana justru melala lang, mau begini. Melala lang. Melala kalak enggo metua tapi langa bo dewasa. Jadi, labo kepeken korelasina umur ras kedewasan e lit, nama iki. Labo erkiteken reh ganjangna umur sekalak jelma, erbanca ia reh dewasana, reh bijakna. Tapi bahanta enda mindo oratna min, oh, iya, adi reh buena pengalamenna. Mar buena pengajaren bas ia, oh. Bagi nina i bas ayat si mewaluken. Tapi si mereken kepentaren man manusia, Kesah Dibata si Mada Kuasa kap si tuhuna. Iya. Berarti adi enggo reh tambahna umurta, seharusna reh ndeherna kita ras Dibata, bage nge. Iya. Gelah reh buena ka kita erlajar ras iajari Kesah Si Badia. Jadi, adi bahan khotbahta enda, enda khususna 2 Korinti. Enda kam, konteksna enda Korinti enda, jemaat si terpecah-pecah, e ka konteksna mungkin. Artina Paulus, ue, Paulus me si majekken perpulungen Korinti. Ia tading i Korinti lebih kurang 8 tahun. Tapi la erbahanca maka sepenuhna ia teraloken jemaat Korinti. Lit nge lalap si mempersoalken masa lalu Paulus. Lit nge lalap si mempersoalken maka ia rasul si palsu. Jadi, situhuna peturah kekecewaan i bas pusuh Paulus. Makana adi sioge 2 Korinti misalna, isina sepenuhna pembelaan Paulus. Pembelaanna nandangi tuduhen-tuduhen. Si ngataken maka ia labo murni rasul. Sebenarna kam sieteh, si ikataken rasul da kam si biasana si murid Yesus langsung. Si pernah ndatken pengajaren arah Yesus langsung. Ntah pe si Yesus milihisa, me bage maka rasul. Rasul. Jadi, murid-murid secara langsung. Iya, Paulus angkatna dirina sebagai rasul, bage pengakap jelma si nterem erkiteken la lit pernah ia nggeluh radu-radu ras Jesus. Tapi jawaban Paulus, "Jesus si ngangkat aku i bas perdalananku ngayaki kalak Kristen," me bage kin. I bas perdalanen ia ngayaki kalak Kristen, ia jumpa ras Jesus, jem ia, menurut Paulus, jem ia itahbisken sebagai rasul. Jadi, itambah ka, mungkin da kam sieteh ka nge ras-ras mungkin konteks jemaat Korintus ma la ia seragam. Baik suku pe la seragam, erkiteken memang Korintus e me kota besar, Iya. kota pelabuhan, mbue kal macamna je kalak pulung, termasuk macam-macam Budaya, budaya, suku, kepentaren. Termasuk pe latar belakang maka ia enggo jadi Kristen, lit deba. Iya. Kalak Jahudi kin, agama Jahudi kin marenda lebe. Lit ia arah perbegu kin, bage. Maka da kam Paulus pe kelompokken nge perpulungen Korintus ku bas piga-piga kelompok, bage. Lit si ngatakenca aku arah Paulus, lit si ngatakenca aku arah Apolos, nina bage. Iya. Lit si ngatakenca aku arah Kepas, lit si ngatakenca aku arah Jesus Kristus. Nuduhken maka terpecah nge perpulungen e. Maka banci bayangkenndu bicara kita gia pendeta. Kai kin kapndu si latihna kal bas dahin enda dila menghadapi konflik, ne? Perpecahan, iya. Lit je gereja si pimpin piga-piga kelompok je, latih nge. Ndehersa kam ku jah, merawa si enda, berjarak kita ras sada kelompok, icurigaina kita, sada pe la sideheri, ise pe la lit temanta. Ma bage kaken negatifna rusur bas gereja si terpecah-pecah. Tapi kebalikenna ras bagenda ndai. Paulus je tuduhkenna kedewasaanna, ma bage. Justru ia munculkenna bahwa ia kalak si enggo matang. La kaya bencang me. Oh, la tadi. La kaya, oh, la ka. Tang da kam banci, iya, jena kena kerina, lo tertahan adi bage, banci kang. Oh, tapi memang sakit kal ia bas Korinti enda ngelai. Iya. Adi sidan pe kari, tangis nge ia pe. Ue. Tangis ia lagi kap. Seh maka pernah nge katakenna, "Oratna aku man arah kam, tapi la kubuat si jadi hakku," ngene. Ue. Aku newa-newaken tenda gelah man, bage. Kuusahaken nge kuban dahinku gelah ula aku jadi beban man bandu. E pe enggo katakenna. Mesakit kal. Berarti ma ia je antara ianggap ras la ianggap ka e. Ue, mungkin lit ka kalak menuduh pe anak enda cari makan nge je enda, bage ka mungkin. Tapi i bas beratna kal pergumulanna bage lah, Meki. Beratna pergumulanna tetap ikataken ayat 16 ndai. Enda me sebabna maka la kami erleja-leja dingen la lesek ate kami. Aminna pe kula kami enda reh burukna reh dekahna, ukur kami tep-tep wari ipelin bandu. Ya, jadi sibandingken ka kari ku Minggu Saitun. Nah, kam, kula kami enda reh burukna reh dekahna, ma bage. Jadi, orang tuanta gia da kam enggo me sidah, ma bage, lanai bo bagi si gelgel. Adi gelgel lincah ia, cara berpikirna pe enggo melambat, ma bage. E ka ngatakenca maka kulana reh burukna. Tapi kedewasanna justru tuduhken Paulus makin matang. Oi. Labo erbahanca maka reh tuana ia ban mundur kerina fisikna, biahna enggo ka bagi danak-danak, labo bage, bage kin. Maka melalang kita, aku pernah ka kuidah, saya itu lihat tokoh-tokoh kalak si nguda bage. Ia ndekah, oh, si deban enggo naik motor kerina, ia mo enggo menam terlambat, ia mancar-ancar denga reh. Si agak nguda me la sabar. Ia bulang. Tingkah bulang, nina, la tertingkahna, meganjang sakakna motor ndai. Ih, gua kami bulang, butuh berat bulang, nina, oke. Reh nina si metua ndai, ih. Ban aku enggo metua, engko pe pagi metua kang, nina, langa dibagi engko ena merenda aku ngudana. Motor si nabung e pe kutingkah, nina, oke. Jadi da kam, mon jumpa kita ras orang-orang tua si secara fisik enggo reh burukna, tapi justru kebijaksanaanna lang. Da kam e kang dasarna makana hakim agung pe nina bas Mahkamah Agung ah. Persyaratanna enggo lewat 70 maka banci. Da kam lit je pemahaman maka semakin tua usia, semakin matanglah dia mengambil kesimpulan, oke, keputusan. Tapi memang bage kami, adi secara kesehatan, tulan enda pe semakin menipis ya. Ya. Apana, ketebalanna. Antara persendian ras menipisna ni. E maka reh gendekna. Reh gendekna. Reh tuana reh gendekna, reh gendekna. Ence otak pe bage kang kepe kan. Reh tuana. Ue, volume otakna semakin mengecil nina. Maka melala kang sidah bulang-bulang, nini-nini. Kitik takalna siakap. Reh kitikna, ya. Reh kitikna nina. Tapi menarik kang memang. Berarti me labo otak e ngenca si erbahanca e bijaksana. Berarti me pusuh e pe erbahanca e. Spiritualitasna, no? Spiritualitasna. Sebab bagi nina i bas Job enda ndai, maka Dibata nge situhuna si mereken kepentaren. Iya, iya. Kesah Dibata si mere kuasa kap situhuna si mereken kepentaren. Jadi enda ko kap si menarik. Aminna gia reh tuana, reh burukna, reh dekahna, reh lambatna ngangkai, reh lambatna njingkangken nahe, reh lambatna ngerana. Mon-mon ate si ibelasken lain ras si iukurken. Tapi spiritualitas e, pengalaman kegeluhen e la menyusut. La menyusut. Iya. Jadi enda semacam Paulus enda mereken pesan maka reh tuana umurta, reh menjadi guruna kita, semakin menjadi guru, oh, ya. Guru, ya. Oh, guru spiritual, oke lah. Oh, iya. Ingat aku bagi kade. Adi zaman-zamanta me TV denga tontonanta. Di film kungfu. Iya. Guruna sifu, karena pasti si enggo menter kerina. Oh, biasana metua kerina kan. Oh, gedang kerina jenggot ndai enggo metua kerina, ya, maka guru. Oh, layak ya jadi guru. Oh, iya, maka mungkin i bas paksa enda iarapken reh tuana, reh kancina jadi guru. Iya, reh buena ia ngajari me. Oh, i bas perdalanan kegeluhen lah ningen, iya. Mungkin lau matematika, fisika ras si dewana, tapi jadi guru i bas guru kegeluhen, no? Kegeluhen, ue. Rikut ras temanta, ukur tetap ipelimbarui. Iya. Berarti labo reh menurunna bagi tulan nah ndai reh susutna, bagi volume otak si reh kisutna, iya, semakin mengecil, tapi semakin dipelimbarui. Iya. Jadi, enggo banci kap si tutup. Iya. Karena sermon khotbah minggu kami, iya. Melala kang kari banci tambahi teman-temanta si ngikuti sermon enda. Tentu enggo melala tuhu si jadi pelajar-pelajar kegeluhen, pengalamanta kita jadi orang tua, pengalamanta ka genduari kita enggo jadi orang tua, tempa kok bagi ketadingen kita ras anak-anak i bas teknologi, tapi i bas pengalaman ras pelajar kegeluhen tentu buen kita sangkan anak-anakta. Bage kang enda nandangi orang tua. Iya. Jadi enda kari si angkatken i bas khotbahta. Jadi enda rah kami nari, kekelengen ni Tuhan, malem ate kami jumpa ras kam kerina, jumpa ka kita i bas sermon berikutna. Shalom, mejuah-juah arah kami. Mejuah-juah. Mejuah-juah.